هل جلبت كتابك المدرسي؟ Вы принесли ваш учебник? الدرس يبدأ في هذه الصفحة. Урок начинается на этой странице. تستطيع أن تشحن حاسوبك المحمول هناك. Вы можете зарядить ваш ноутбук там. هل لي أن أستعير قلم؟ Могу ли я одолжить ручку? هنا بعض الورق للطابعة. Вот бумага для принтера. هل يمكنك الرجاء كتابة ملخص لهذه المقالة؟ Вы могли бы написать краткое изложение этой статьи, пожалуйста. يبدأ العرض في الساعة 9 صباحا. Презентация начинается в 9 часов. يجب أن ألقي خطابا للدرس. Я должен выступить с речью в классе. الموعد الأخير لتسليم الواجب البيتي هو الجمعة. Наше домашнее задание должно быть сделано к пятнице. يجب علينا إنشاء فريقا لهذا المشروع. Нам нужно создать команду для выполнения этого проекта. لدي تذكرة طائرة لرحلتي الخاصة بالعمل. У меня есть билет на самолет для моей командировки. شركتنا تقوم بإرسالنا للمؤتمر. Наша компания направляет нас на конвенцию. سوف يقوم أجمعية أفراد الدرس بتشكيل فرق تعلم. Весь класс разделится на команды для обучения в группах. أرجو أن أجتاز الامتحان النهائي. Я надеюсь, что сдам последний экзамен. نحن نقوم بتصميم مصنوع جديد. Мы разрабатываем новый продукт. هناك اجتماع الموظفين بعد الغداء. Собрание сотрудников состоится после обеда. نحن بحاجة لتحديث برامجنا. Мы должны обновить наше программное обеспечение. سوف أدرس الاختبار. Я буду готовиться к тесту. يجب عليك قراءة الفصل الخامس. Вы должны прочитать пятую главу. الملف موجود في حقيبتي. Файл находится в моем портфеле. أستطيع قراءة البريد الإلكتروني على هاتفي. Я могу читать электронную почту на своем телефоне. هل بإمكانك إرسال البيانات لي عبر البريد الإلكتروني؟ Можете ли вы отправить мне эту электронную таблицу? حاسوبي المحمول متصل إلى الشبكة. Мой ноутбук подключен к сети. هي تطلب لوحة مفاتيح جديدة. Она просит новую клавиатуру. أنا ذاهب في إجازة. Я собираюсь в отпуск. قام قسم المحاسبة بتوظيف موظف جديد. В бухгалтерию наняли нового сотрудника. أعطاني مديري زيادة في الأجور. Мой босс дал мне прибавку к зарплате. سوف يقوم قسمه باستضافة حفلة بمناسبة العطلة. Его отдел проводит праздничную вечеринку. الجودة على رأس أولوياتنا. Качество является для нас приоритетом. يرجى وضع الورق في سلة المهملات. Пожалуйста, положите бумагу в корзину для переработки. سوف يكون هناك اختبارا كل يوم اثنين. Каждый понедельник будет небольшой тест для проверки знаний. سوف تبدأ بفترة تدريب بطول 30 يوم. Вы начнете 30-дневный срок обучения. إنه يدرس ليصبح محاسبا. Он учится на бухгалтера. فريقنا يتواصل عبر الإنترنت. Наша команда общается через интернет. قد طورت الشركة برنامج جديد للسلوك الأخلاقي. Компания разработала новую программу этического поведения.
بطاقة العمل التابعة لنا تحتوي معلوماتنا في كل من الإسبانية والإنجليزية. Наши визитные карточки содержат нашу информацию на испанском и английском языках. من المتوقع من كل أعضاء فريقنا التعلمي المساهمة بالتساوي. Ожидается, что все члены нашей команды будут вносить равный вклад. سوف تقدم النتائج إلى إدارة غدا. Вы представите свои выводы руководству завтра. نحن نقوم بالبحث عن منتوج جديد للجلب إلى الأسواق. Мы исследуем новый продукт, который собираемся вывести на рынок. الشركة تقوم بإنتاج مجموعة جديدة من الحاسبات اللوحية. Компания производит новую линию планшетных компьютеров. لمتى ستغيب في رحلة عملك؟ Как долго вы будете в вашей деловой поездке? سوف تتخرج في شهر آيار. Она закончит учебу в мае. الفصل الدراسي يبدأ في كانون الثاني. Новый семестр начинается в январе. كل الموظفين يحصلون على 10 أيام من إجازة مدفوعة للأجر لقضاء عطلة عيد الميلاد. Каждый сотрудник получает 10 дней оплачиваемого отпуска на праздники. قال مدير المكتب إننا فوق الميزانية. Офис-менеджер говорит, что мы превысили бюджет. ينبغي على جميع الموظفين عدم التردد عن اختراع تحسين المنتوج. Все сотрудники должны свободно предлагать способы повышения эффективности. هدفنا هو تقليل كلفة الإنتاج. Наша цель заключается в снижении затрат на производство. ينبغي على كل فاكس مرسل لاحتواء ورقة غلاف. Каждый факс, который мы отправляем, должен иметь титульный лист. يتوقع من كل موظف تلبية الحصص الإنتاجية. Каждый сотрудник должен выполнять квоту производительности. هناك معايير يجب على فريقنا التوفير. Это критерии, в соответствии с которыми наша команда должна выполнить работу. يشكو موظفينا عن عدم الحصول على استراحات كافية. Наши сотрудники жалуются на то, что не получают адекватного перерыва. أعمالنا تخطط للتوسيع. Планируется расширение нашего бизнеса. هذا الجدول يبين جميع من عائلاتنا في الربع الأخير. Эта таблица показывает все наши доходы за последний квартал.